Tua le tua i etsuk pi ding pen en leng tua le Senten Taiwan la takpi hi leh a nang zo ding hiam cih pen honkhat in analysis a bawlna uah Sente a dinga zong a lak ding baih lo ding hi ci ngiat. Tua khat tua ensuk ni maw. Ok, hiah takah tawmcik ensuk lai ni na. A la lian ding hi leh, why China would struggle to invade Taiwan. Taiwan pen lawmten aana tawh la ding kithawi ding ding hi leh. Tua ka gensa mah bang 2025 le 27 kimah Taiwan pen Senten aana tawh la nuam ta. Thu tawh ngah kei leh aana tawh la nuam ta. Kum thak ngiat a zong Xi Jinping in pen i kipawl loh phamawh hi, i ki gam khat a i pian kul hi ci. Tua ciang control of Taiwan is clear doing through force with hi na baih lo ding. Why China would struggle? Bang dinga China ten haksatna tuak ding hiam cih maw. A laite bel va sim suksuk zo kei nin a limte bek ensuk ni. Khatna hih pen Taiwan hi na, a khuapi uh Taipei pen hih a om, hih nitumna lam suk khempeuh ah pen khua om suk zihzian a, tua lo hih nisuahna lam khempeuh pen mualkawm guamkawm bekbek hi maw. Tua le hi takah a lai uh a tomte PowerPoint dan a bawlte sim, ung sim zeuhzeuh ning ei. Although the People Republic China has never ruled Taiwan, its leader viewed the island of Chinese territory. Amau pen a gam uh Taiwan pen Senten uk ngei kei. Hi ta leh Beijing in ah amau pen aana tawh la nuam hi ci hi phot maw nambat khat. Hia takah Xi Jinping, Sen, leitungah migilo makai a kilau penpen thum lakah amah zong khat a pa. Putin tawh, Xi Jinping tawh, Kim Jong Un hi teng thum pen a kilau pen. Li tel ding hi leng Putin tawh, Xi Jinping tawh, Kim Jong Un tawh, Donald Trump hi teng li pen makai lakah kilau pen hi ding maw. China leader Xi Jinping has called unification with Taiwan in essence of country rejuvenations with has state need to be achieved in tua pen lak loh phamawh a kuat tuat lian. Hon khat in ma 24, 25 le 27 tua tegel khat zawzaw ah pan ding a lamen maw. I theihsa mah banga Sente khuapi pen hi takah Beijing, hih gam khempeuh Sen gam, Taipei pen nambat khat, Taiwan pen deih masa, tua khit ciang a lemtang a le hih lamte bel amah buai lo lo, a buai loh hanga aman a deih masak pen hi takah Burma deih. A hangin a hih kim sukah kot duatduat a sipuai a pai det pen thuak zo lo, thuak zo lo ciang aman a lem nak le hih pen Burma deih. Burma pen bel i gensa mah banga Burma lak nadinga pen Kawl ngian kingah lo, Sen ngian tawh lak kul. Taiwan leuleu pen Kawl ngian Sen ngian tawh kingah lo ahih cianga a poimawh le galvan zang ding cih kilamen. Khatna Sen hih, Taipei kim ahi zong nisuahna lamte pen huih tam ahih cianga to invade Taiwan, China would have to conduct extraordinary complex military operations, synchronizing air, land, sea powers, as well as electronics and cyber warfare. Taiwan a do ding le pen a bupa a do kul ding hi ci, a bupa cih cianga computer lam tawh zong do kul ding, electronic warfare, cyber warfare, computer a tuamtuam, hih thei hih pawng tawh do kul ding, van lam tawh zong do kul ding, tui lam tawh zong do kul ding, lei lam tawh zong a do kul ding hi ci, gamah a lut ngiat kul maw, tua lo tawh ngah lo ding hi ci thu maw. Hi takah a genna khat voi le Taiwan Strait kici in ah hih kimkawm teng pen huih nasia den kei ahih cianga tembaw-te pen vaisah mahmah dan hi dana kipei kumkum ci ni. Tembaw-te pen vaisah mahmah ci ni. The Taiwan Strait, over 90 miles wide, is incredibly choppy due to two monsoon season. Nih vei pen guah tuk hun om ci mai ni. Nih vei pen tuk hun om, khua hun siat hun pen nih vei tak om kum khat ah. Tua ahih cianga a few months out of the year, kum khat ah Taiwan do ding hun pen a hun ngiat a teel uh kul maw. Monsoon hun pen a teel thei lo ding suak ve maw. Transporting hundreds of thousands of soldiers across Taiwan Strait would take weeks, requires thousands of ships. Tembaw tampi tawh mi pen a puak phei ngiatngiat kul ding. Tua pen a kal tampi a kai ding hi ci. A hangin ah Taiwan ah pen landing site maw, amau hih Taiwan munte pen a tembawte kingak nading mun, a mi a ngak nading mun pen baih lo ding. Taiwan te airport te, airport pen amau 50 val nei maw. Tua laitakah tembaw te, tembaw pana mawtaw in, mawtaw khawng a kipong ia tembaw suak ve, tembaw in mawtaw pua suak ve maw, hi lim bang hileh. New places to land. Hiah a genna vua hileh tembaw tawh Taiwan lak nadinga, tembaw tawh galkapte a tenga a puak phei kul maw. Tua tenga puak nading hileh hih a hua munte bek a kipuak theih ding na munte. A hua munte kipuak thei ding hina, ahi hanga tua a hua munte leuleu cianga a bangci dia tui thuk lo ta leuleu. Hih munte leuleu cianga tui thuk ta ve cina, tui a thuk hanga mite a pangah kahto zo ding dinmun a om lo. Tua ciah hih munte bang a kizang thei lo ding. Tua ciah amau Taiwan ten a neihna mun hih a hua a koih letletna munte pen amau seaport in, ei ang poimawh mahmah le Taiwan in hih seaport te bang poimawh mahmah le, galkap gen a teng 10 Taiwan lamah a do phei ding pai ding bang hileh, poimawh mahmah le amau seaport teng uh susia ding. Seaport teng uh susia dingin tua khit cianga a lam khat pana a lut dingte pen a lut ding uh haksa ding. Bek dom lo a, a tui munte uh tua ciah port te uh pen amau susia thei ding. Tua cianga a tamzaw amau pe pen hih tui sau lote pen tai khat, a tawm pen tai khat kimte bang ahih leh tembaw pai thei lo ta leuleu. Tua ciah seaport a omna munte pen amau tembaw pai theih nadinga a bawl uh hina. Tua lote le beach paina dan namte hin tembawpite a pai nadinga a tui gei-ah sawtpi tak sehnelte tam ina, tua banga tembawte ut banga pai thei lo ding. In tua lo hih lam, hih suk lam teng khempeuh pen mual kawm guam kawm ahih cianga steep coast, mite tua bang kimawk kah thei lo. Hih a eng lam teng pen a kipai thei nading lam leuleu in, a kipai thei nading lam leuleu cianga lah beach pai ngeina namte hina, tembaw paina nam namte hi lo in, sehnel a kidimna lamte hi ta leuleu. Amau ten pen tunnel tuamtuam nina, tunnel te pen a poimawh le amau pen tua tunnel te uh pen susia ding, ahih kei leh khak ding maw. Dena a gen pen tembawte pen a tawm pen tai khat sung bang sehnel hi, bangcina sehnel mun tuipi ciangciang tai khat huam bang pen tembawte pai thei lo ding. Bang hang hiam cih leh tui pen thuk lo lua. Tua ciah tembawte pen tai khat, khe tawh a tawm pen tai khat bang pai ding uh leh, tua tai khat bang a pai sunga pen Taiwan ten a tul lom, a tul lom a kap zan ding maw. Tua ciah a hang dang a genna hi leh China na zenzen in a lut to thei hi leh zong Taiwan te pen mual le guam hauh ci taka hauh bilbel a gam a neu hanga, hih khempeuh pen mual kawm guam kawm in tua teng khempeuh pen amau Taiwan te man tel pen. Military, by contrast, has advantage of knowing the land and terrains, how to defend it. Amau pen a nial ding dan, amau Taiwan ten a kalsuan luhek ding dan pen Taiwan te man tel pen ding maw, a tui neih te uh maw, hih teng pen tui neih tengteng uh hi na. Hih a eng dimdem teng pen mual kawm guam kawm mi teng lo zaw. Hih suk khempeuh pen a mi uh teng million 20 ci leng maw, teng 200 val deuh hih nitumna lam sukah teng maw. Hi na a mualte uh pen hih bang hi pah. Tua ciah hih bang mualah pen hih khawng a bel mi pai tuak sam in, a tawntung a mi pai do, pai zo den ding hi lo, hih khawng a bel mi lim om maw. A mualte uh hih bang hi ta ih cianga gal do gal sim nading, lut gawp nadinga pen a baih nam hi lo maw. Ya. Taipei bang hi leh a gam lu a om in a, Japan gam lam a om in a, hih na ngen zong pen do ding baih lo hi ci. A hangin a lut theih nading mun uh pen mun thum bek om. Tua tui lam pan kilut thei, tua cianga a pang khat le pang khat mun thum pan kilut thei, hih teng pen nasa taka amau block ding uh Taipei. Tua ciah Taipei lut theih nading pen a veka mual kawm guam kawm pan kilut thei lo ding. Vanleng tawh pai le la vanleng teng kapkhiatsak ding. Tua cianga vanleng tawh pai le lem lo ciah te, vanleng tawh pen amau bom khiat zihziah thei. A ianga bom a khiat ma lawmten a hi thei zah a vanleng kapkhia ding ahih cianga, tua ciah mipi pen lawn phei gawp thei lo. Tua ciah vanleng tawh deih zah mi pen khia zo lo ding. Vanleng tawh khia thei lo ahih cianga tembaw tawh mah pai ding inteh, tembaw tawh a pai uh cianga hih mite hi taka lut ding hi na. Hiah a lut ding pen Taipei pana amah a block ding dan uh baih. Tua cianga Sente a tampong hanga baih khin lo ding hi ci a genna maw. Ina khuasungte uh tun hi Taipei khua hi na. Mualkawm guamkawm in hih pen a khuasung thei penpen teng maw. Tua ciang given island terrains, most of the Taiwan's 23 million people live in handful of city. Amah bang a tamzaw a khuate uh pen hiah Taipei om in, tua ciang hiah ni tumna sukah a diaka hih kimkuam tengah teng in, tua lo hih taka tawmtawm, hih taka tawmtawm teng, hih taka tawmtawm teng. Tua sim lo amau pen ni tumna lamah teng mang khin. Tengka bel hau khol kei uh, gam sungah lut thei vanglak bel tengka bel hau lo. Ahi hang amau galvan leng bel nasia taka nei maw. Vanleng kuan pen a gam neu tawh kizui a. Tun Chin pyine tawh kikim ci pak kik ni. Chin pyine tawh kikim ci ni. Gentehna Chin pyine bang hi leh hih taka Cikha, hih taka leh Tonzang, hih taka leh Tedim, hih taka leh Falam, hih taka leh Khalkha, hih taka leh Mindat, Thantlang, Paletwa, Bania teng om suk ci o. Hih tengah gal vanleng kuan bek, sorry, gal vanleng kuan bekbek 53 bang nei amau. Khamtungah vanleng kuan tun tu laitak ei Chin pyine ah pen nih om inah, khat pen Dr. Sasa vanleng kuan kizang thei nai lo, khat pen Surbung Falam ah kizang thei. Tua bek om mai ve. Tun amau hi Taiwan ten mi pen teng 200 om inah, teng 200 ci cianga teng 10 cia million 1, million 20, million 10 cia teng 100, million 20 val cia teng 200 val om cihna hin. Mi teng 200 val cih pen Kawlgam i a langphial mah a om ahi ve ua. Tua pen a mite a tamzaw pen nitum lamah om suk zihziah. Tua hi na hih teng pen mawk lut theih ding baih tuan lo maw. Tua tengin pen a vanleng kuan 50 tawh a nan ding dan pen galvanleng pen 700, 800 mah nei. Tua ciang galvanlengte a tamzaw pen F-18A cihte khawng pa hiam aw, tel lian kengin tamzaw vanleng tampi tak nei ci mai ni. Ok. Tua hi na, hih a toma tua kong lahsuk gawp teng en kik leng inah, Taiwan pen Sen in do nuam mah inteh, la nuam mah inteh. A nuh ni tawh pen Taiwan te ut lo. Tua ciang ngah lo ding. A cian ni tawh hi inah va do ding hi leh zong pen baih lo ding hi kici. Ahi zong inah, denai gen sa mah bang inah, 2025 le 27 pen Taiwan do ding inah Sente kithawi nuam hi cih thu om. 2025 ai kei le 27 Sente inah Taiwan la nuam. Hong Kong a laka pen bangmah pi hi lo, nainganyi tawh lai ve, a nuh ni tawh lai inah. Sandah piah teng pen thongkhia, pawlkhatte a si om, a tamzaw bel sawtpipi kikhia, a tai man teng UK khawng a tai, US khawng a tai zong om. Tampi tak khangnote tampi tak tai. Tua pen tuma kum 10 kim sung teng. Tun tu hun sunga pen next Taiwan la ding uh Senten. A nuh ni tawh lak zawh le la ding, a lak zawh kei le a cian ni tawh la ding. A yang dena kong lahsa na a cian ni pen amau ding baih lo ding. Taiwan a galkap pen a tenga om inah, galkap a sem thei lian dinga training a piaksa uh pen mi pen teng 10 bang om. Tua ciah tua teng 10 pen Senten a tawm pen teng 10 tawh lut kei le nang zo, hih zo lo ding. A muna omsa mi 50 inah, a gamla pana mi 100 a pai kei le piang lo. 100 a pai kei 50 in tua 100 pen baih taka kap le a tuak ding hi ziau. Tena i gen hitaka en kik leng, tuna kido pak dingin tuat leng. Gen den Taiwan pen, Taipei pen lak kik leng maw. Taipei. Tuni Taipei ah hih pan mi 10,000 lut ding. Hih pan zong mi 10,000 lut ding. Hih pan zong mi 10,000 lut ding. Taipei sungah mi 10,000 bek a om hi ding galkap. Tua hi leh zong, hih a 10,000 lutna 3,000 in pang leh, hih a 10,000 lutna 3,000 in pang leh, hih a 3,000 in pang leh, a khua sungah 1,000 bek om phial leh zong, a supply a puak 1,000 bek pha leh zong, 10,000 te pen 3,000 in kipang zo lua. A hang pen a pang leh a kuan kikhai lua. Bang hang? Gentehna-in piantit suahtaksak nadingah Normandy kici, Normandy kitel inah a mun, Normandy landing ah Allies te bangzah taka si, tamcih taka si, A lut uh ciang a gelna khempeuh la kisong sulawi pian in ah, va lut lo kik ding a la lem lo in ah bania, a gel khempeuh coordinate a vek a gel bang a piang lo in ah, tampi tak si ci tak a si zihziah. Tua dan a Sen le Taipei cih pen quality pen Sen sanga Taipei quality sang zaw. Amaute pen training a pai uh cianga lei laka buan laka veka nasa taka si dek zen ma training pai. A galkapte uh pen US te i Navy SEAL te dan pian phial zah donga a kiging amau. Bang hang hiam cihleh Sen in la ding cih pen a tawntunga a kiging a ciah pen amau pen kigin loh phamawh. A yang gal gina cih dan Israel dana gal lamsanga pen advance cih dinga practical. Tun Israel te pen tawntunga gal nei ciah Israel te pen gal sim siam, gal nan siam. Taipei te pen amau practice ngiat, nasa taka practice kinken, kiging den inah siam ding hi mah taleh siam maw siam lo cih pen kiprove khin nai lo, bang hang cileh gal nei nai lo. Ahi zong tua pen kiging den uh. Hitakah den a i gen, 10000 in hitakah nuai nuam hileh, 10000 hitakah nuai nuam hileh, a tua 10000 a lut pen 3000 in pang le kipang thei. Tua hanga Taipei pen Sen a dinga baihvat lo ding a ci ei ve ua. Thu thei ten ci ni. Ok. Hina tuni pen tua pen Sen inah Taipei lak sawm hi ci phot limlim. Cik ni kithei lo, bang hun kithei lo, a yang lak sawm mahmah cih ciang tua.